Ia, ia le tua le nei tai au. Atalo fatu fo le soafa manu malo le tato li o Yesu Keriso. Le fo mai foi whanunga le lei o nei as fou. Ia le lofa ma le wha maoni o le tua e lo soifua ia maso mato wola. Ia whaftai foi le tua le nei aso o toi fo ina ili malosi. Ia e me se foi le nei aso mata ngofia o whapopo foi i le soifua. Ia awa fo ia tiute mga luenga i pei o na tofi ai tato e le tua. Ai manatu o le toe soonga nei o le tātou mata upo e pei o na iai le vai aso o tōna iatu. O lo tātou iai le tātou mata upo o le healing and deliverance. Ia po le whamalolonga ma le whasautonga. Ia e tātou tele i o le tātou mata upo. Ia e o lavo le tātou wala au fo i le nganga pa i o le tua. Ia e whesoa soanina i tātou le neitaia o wa fo i le tātou tātalanoa ma tātou whasoa ala le whiunga pa i a le tua. Ia, ta māua mātou wala watu ia te oe nei tai au. Mātou whatangisia le mano loa nganga pa ia te whio mai. Ma futaina, ia, finangalo o lau whanau e meso i mātou le nei tai au. A mātou talanoa foi ma whaasoa ala i lau whiunga pa ia lo mātou ta mā. Ia le ngata i lea, ia, o le whamalo longa na e saunia ma tāpena ina mo le lalolangi lo mātou le ie. Talo ia te oe ngalue ane, ngalue ifo, ngalue atu, ngalue mai. Le mano loa nganga pa ia o mātou loto taito tas. Ina ia suoto sina ina o mātou loto ia te oe lo mātou tamai. Ina ia o mātou talitonu o mātou whātou tua ia te oe. Oe lawana e tāpena ina nei mea uma mole le lei o lau whanau. Talo ia te oe le tai au ia ai ina se nganga le nei tai au le tua ia le la upu. Ia me se foi o prokalame le nei tai au ia whamuia o auna lo mātou tamai. Ia e maise i lato umalo whapena o nei lunga le nei por kalame lo mātou tamai. Ia iai lo wanga le lei. Ia oe lo mātou tua le nei tai au. Una lo suafa Keriso. Bene. Ia o le vaengalo no lua nei o le tātou por kalame pe ona tātou talanoina. O le healing and deliverance. Ia po le whamalo longa ma le whasao tonga. Pea lena ngata mai le tātou tāupu i le vai aso taluai. I vaenga i lima i ona uta ua ina ua whātu ila loina ai e. Ma whaalea o ngā ina ai e Yesu ngā rue ngā satani. Uli alo no tala noa i atu oe le vai aso watua nei atu. I awala i lima ia po o le whamalo longa na saunia Yesu mo oe maa. O tūlanga ia na suia ai e Yesu o tātou tūlanga e ala ilona maliu lunga le satau. E ala i le whamalo longa o fo ina ia te tātou. E pēla o na tātou tala nomo tātou whasoa i fo i le nei tai au. Pe o tūlanga ia no whai ate ia te oe o vaenga ia pe o sui o le tangata fou. Le tangata tuai, ma le tangata palapala, ma le tangata le tau aloa. Ia pe ala no whasoa ate ia te oe ina ua sui e Yesu le tangata fou i te tonu ia te tātou. Au ia Yesu lunga le sātaua o le suinga whaunga na whai e Yesu mo oi maa. Nei mau re kolose lo na tau po e tolu o na whai po sifulu. Mai a ua ofu o tau le tangata fau. O le ua whawhauina i le iloa po o le potu. E whātatau ia fōlinga i le na whai o ia. Amene. O le siwa e ngana na au mai e Yesu ma wha ofu ina i tātou. Ave Yesu o tātou ofu ele lea mo tātou ofu palapala. O tātou ofu sa olo palaina i leanga sala. A ofu na na ave Yesu na alu mana i e lunga le sātau. Ai fo ina mai ofu fōu mo oe. O le ofu o le amio tonu. Aleluia. O le ofu o le wha maoni. O le ofu o le lofa. O le ofu o le fia fia. O le ofu o le oli oli. O le ofu o le mata alofa. O ofu mana na fo ina mai e Yesu. Le swinga le na na whai e Yesu lunga le sātau. E ala le wha malo longa. Na ia whamalo loa i oe ala i mea ia pe ono ta uatu i ati oe. O fulaia na ave Yesu malu mai e lunga le sātau. O funga sa ofu e ka koua a ka kolo pala i leanga sala. Sa tātou no fia i leanga sala ma mea sa tātou uiei. A ina wā fio mai Yesu mai ia whaia le lawe ai. Mai ia whaia le whasalo tonga mo tātou. O wa e mele Yesu le ofu mo tātou. Aleluia. Le si vaengalo na luane o tala noa ta i ati oe whai mai. Ua tuina ia Yesu le pule sa ia Satan. Amene. Taulia fole tamia o ia ele rua i tangata ele whātuanga i e teni. Ina ua whaoa mai e Satani le pule sa i le ungari i le o atamu ma ewa.
I le taimi ina o maliu ke riso. Sa koe asi ai Iesu i kongo ngofuanga leo se oli. Na alo e koe whafo i meliki lea. Amene. Ma koe a mai le pule lea. Le pule lea nga whahawa i o le whatoanga i e tena. Ngā alo ai Iesu a koe a mai le pule lea i a te ia. Pe o nae tusi le tusi al whaalinga lo mata upu mua lo whai pasuma le vatu. Le whapea mai. O le ola nei lava sa oti. Pa uta fo i o te ola e whaavavau lava. O ia te au fo i ki o le oti ma se oli. Lawa ia Iesu le pule na. Lea lawa sau Iesu ma le pule. Lea lewa tu ina atu ia te oi. Le tangata whātutua ma le tangata talitonu. Le tangata na te iloina le whaolatanga ma le tangata watalia ina Iesu. O le pule le ngau awako ia kako ke whakongo eila ia nganga le anga ie whape ngā onga oso wha ia e kako le kelo kaimu. Amene. Ai alanga whewhere se kakai whaongaripu. Ai alanga whewhere se kakai whaongaripu. O le whewhe. E whewhe whaongaripu le. Amene. Lesi vaenga o lesi piko o foilele e pala ai e whaleo le pule mo awako ia oi. Amene. O lewa ngā awako Iesu le pule. O tuina mo fo Iesu le pule a kako kala i meia. Ai ia te oi mo le me o le fia. O le whewhe. Amen. Ke whewhe nge keu e eilo masalo salonga. E eilo mangako masalo whape nge keu whaiaku le kupu. Nge keu whaiaku. Tasi a kulo whako wanga i le akua. Ma Iesu le o fo ina le pule ia te oi. E hepen. E tupu. E tupu le wawenga. E tupu le whamalolonga. E tupu le whasaolotonga. Ai eo o lesi vaenga le na e pe e foi le e te le ilo e wha ngā le pule. O vaenga e pe o whako e kio. Amen. O lesi me ke whailonga fisili. O lesi me ke masarusari. A wā leo kau kingo foi le apostolo Iakob. A whape ke masarusalo. E le ea se me moa. E ngai ke masalo. Pe e ke masarusalo pe mongi pe le mongi. A o mea e whata oto Iesu. O mea na sau Iesu e whata oto mai le larolangi mai au mai al whata i inga mo tato. O le foi lau fo inga mo pasi mai Iesu ka kau ngā kupulanga newa iai. Aleluia. Pasi mai Iesu leo ngā tupulanga leo tato wa iai. Leo ngā ngā ruenga leo ka koe kau whai aisia. O na lewa fio Iesu le langa. Ai fo ina le nganga pa iyo le tua. Ia ka koe. Tato te oia. Ta lai ma tato woe wha amalo lo ma ka koe woe wha sa oloto mai tangata. Mai sai tianga, ai mese, ono atanga le polonga, o le kawhiri sau ngoa le ki Apollo, mea lo whakpena o na awhai nai tangata le vaitemi, po le vaitau le newa tato iai. Iai nisi tali tonunga wha mewa uma le wha amalo longa a Iesu. I le suafo Iesu o te whape ato ele uma. Amene. O longa lue pea, pele upo Iesu na whai tangata, o longa lue pea lo na tamae o fo ia te ia o longa lue. Le foi nga lue lava le nga pa io le tua o mai le taimi le nei. O longa lue foi le fa malo longa ma fa sa o tonga le tua I tonu o le lalolangi le nei. Aleluia. Ono le nga lue nga patino lea tatou le au keusiano. O le ala fua foi lea ma fa sino manga le na fio mai ai ke riso. E fa pe na tu mai fa o ya te tatou. O isi vai nga na pe no tala no atu ai o le vai nga lo tolu foi mai o tu ina o le vai nga lo tolu. Mai watu ina mai le pule ie wha atua. Amene. Ele o wha apea mai a me watu ina mai le pule wha apikoa nga se whaife au. Po se ki a kongo, po se ko iwa. No? O lo wha sino le upu le ie wha atua. Pe wha kua oe. O le ale to inga wha atua te wha atua ai I le atua. O ia ke oe le pule. Wai mai, watu ina mai le pule ie wha atua. Uringa la a kupuro whakupua. E tali tonu li wha malolonga le. O ia te oe. I mawhai mawhai e ro lima. I mawhai o nga e kakalo le mai. I mawhai o nga e wha malolo le tangata waulu tinoina ya nganga le aka. Amene. Ono ole whasa o tonga ato o toa lea na a mai e le tua. Pol whasa o tonga ato o toa lea na saunia ke riso e ala ilona maliu. Le ala wa au mai a te oe. Le tangata wha atu o tua. O lau matafa I oi lea po lau pito la au lea tātou te whatino ina. O tātou woe lawe ai mei tangata o laima kua whakapolonga ele ki a polo maanganga leanga o le laulangi le rei. Amen. Ia o mai lele tātou vaengalo na whawhai mai. O le tongi ola ma le taunu unga o le tari tonunga. O lau tari tonunga. Amene. O le tātou tongi ola na whai e Iesu ke riso I lunga le sātau.
o le taunu unga o le taunu unga o le tātou savalinga mo le tātou folaunga, o le ola e whaavau ma le langi fou saunia ke usu. Le langi o tāpena ina e le atua mo oe maa. Le langi le tau sini o mai ai le o kerusiano, le langi le o lo maka uma e tangata o le lau langi le nei, o e whaatua tua matali tonu i le toe e fio mai o le o Yesu. E ki whai mo oe le mālonga, e whai mo au le mālo le na. Ona o le aunga nā ma le wha moe e pei o na tātou ngā lulu e ai le lau langi le nei ma le si o manga lo tātou iai. Tātou te whaatua tuaina le suafo ke riso. Tātou te ngā lulu e awa, le ngā luenga whaaola, o le ngā luenga whaasauloto. Ina ia au mai tangata i to tonu o le ainga o le atua, ma whaola ina i lātou, ma whaatupu tele ina o lātou whaatutua, ma whapena o na li liu mai i mea sa polonga ai, ina ua lātou tali tonu mo lātou whaatutua, e ala i le wha malo longa a ke riso wa o le saunia mo tātou. Vaingalo na lima, whai mai, ua tau amia tonu ina i tātou on o ke riso. Ele aisa wa mi o kongo, ele aisa wa mi o tonu. Amene. O tātou tanga salama le parapala sa tātou iai. Sau noa i tātou ma le tua sa tātou se. A wha mai ole ami o tonu o ke riso. Ua wha ami o tonu ina ai tātou. Amene. A sila mai la le tua i lau anga sala. Ele sila mai le tua i atu. A sila mai le tua i lungo luna alo. Ua wha e umai ai o tātou. Leanga mo tātou. Anga sala ma mea sa tātou whaia. O le ami o tonu la ke riso wa pape nao na wha ami o tonu ina ai tātou. I le mtaupuna e lua konito lo mtaupe lima na whai palusu martas. Lo whape mai ai paulo ia konito. A wā o ia na le ilo le anga sala. Na whaia o ia le tua ma anga sala. O le sui mo i tātou ina ia avea i tātou ma ami o tonu a le atua ia te ia. Amene. Alongo i el mana ia tele le fasfai tau leo. Mai awa o ia na le iloa le anga sala, e le iloa Yesu se anga sala. E au noa Yesu ma se anga sala. A whai mele si whai upuna soai, na whaia o ia e le atua ma anga sala. Na whaia e le atua lo na tali ua whae e uma iai uruma anga sala ale lalolangi. Mai o le sui mo i tātou, ina i avea i tātou ma mi o tonu a le atua ia te ia. Aleluia. A vei tātou māmi o tonu a le atua e ala i le maliu o ke riso. A vei tātou māmi o tonu le sila whanga a le atua e ala i le whaolatanga ma le whaasaulotonga na whaia Yesu mo tātou. Amen. Pei lau le vaenga na sa whapenau na whaumatoa le tātou por kalame i le vaiaso taluai. A le ala tātou tala noa i le vaenga lo na lua. Pei ona tuina atu fo i le vaiaso le na tenei. O le a le tali i mea nei o te moni. O le asa o kali i mea nge o te moni. Wai kele ina tātou tala noa i te moni. Tātou te pisa i te moni. Ale fasilita e aule nei. O le a le tali i mea nei o te moni. Amene. Aleluia. Paenga mua mua. Wai mai. E te tau na tātou malamalama po o a nei mea o te moni. Paenga lo na lua. Pe whape whea o na ulutino maa fia ai tangata. E whawewhenga o sora ke mongi ko kongora kangaka maa whaina ai tangata. Pe saule anga le anga ma ofi te tono le tangata o na whaapolonga le anga le tangata. Amen. O le visidi, e whawewhenga ulu kingu. E whawewhenga na sau le anga anu te tono le tangata. Amen. Tātou tatala noa mo tātou whasoa i tai aule nei. O le si vaenga whai mai. O a mea tātou te whaia. Pe whape whea fo i ona tātou whaatinu. Wala me ka kaunga ka ko whaia i mea. E isa ka ko ngā luenga ka kaunga whai i a nganga nei e whaapolonga ina tangata kerusiano ma tangata o lo a inga ma tangata o lo whape na ona ola tama whai moleli. Amen. Wala ka ko me whaakingo, o aka ko me whai i anga iai. E isa ka ko ngā luenga ka kaunga whai anga iai i a nganga ni. Amene. O le si vaenga whai mei. E whape whea ona tātou i loa i lako. Whawhenga i loa ingo le nganga le anga ni mene. Whawhenga i loa ingo le ke mongi le oso i tonu le tangata. Amen. Aleluia. O vaenga nai pei ona tu ina tu te au, ne tātou tala noa mo tātou whasoa ye. Ona o le tele au tātou, ele o malama lama
I te tūlanga lea po le alme mawhai e ona afia le tangata i anganga nei. Pe ese mafua anga wālai ona saule anganga lea ma oso i tutonu le tangata lea pe saule anganga lea ma afia ai le tangata. Mea ngā awha pe oso le mai ke mongi o le kangaka pe o ngā awele i o le wha malolonga. Amene. E whai ele ngā luenga whasa aloto ma whai ele ngā luenga ina ia wha pe nā ona ave ese mai le anganga lea mai tutonu le tangata lea. Amen. Lona limba foi mai fa pe feo na tuli ese mai di tangata. O le alta tonga luenga e fai inga e mawhai o ngā ese ilenga lea mai tutonu le tangata. Fa feo ngā kako kulia lea mai tutonu le tangata le wafia. O le alau ngā luenga e fai. O le alau matawhai o e fai e te tawai o ngā ese mai lea mai le tangata le wa ngofu ai lea tutonu le tangata lea. Amen. Lona ono. O fea o iai, a o ai fo ila ko. Amen. O fea lal me o iai anganga ngei. A o aila o aia ko inga anganga iai. O fea lal me lai ngongo foi. Haleluya. O fea lal me lai ngongo foi anganga lea. A o fea o iai, a o fea foi le me lai fa mau kuwa. Pe yo vaenga na leo o tu fato le taiao le nei. Se o tato tala noa mo tato fa soa. Yanga ono le afia ia tangata le ngata o tangata o whaolaina, o tangata o lo ainga ma tangata o lo whapena ona lato le malama i le whasao tonga ia ma le whamalolonga na saunia keriso. O isi vaenga na e mafua i ona afia tangata peke kerisi anua. A ele matala i mene, whaingo fianga ngā uru whale le anga le ia te oe pe a whai. E te leo malama, ma e te leo mauti nofo. Le tūlanga ma le ngā luenga le nai te ngalue ai. Ma le mana le wa avatu, ma le pule wa avatu Yesu ia te oe te tūlai ei. Ia ke whakonguinga la mea ngai. Amene. Peo na avatu le tātou tusina wa ilunga le tātou porkalame. I tili fore Efeso e ono lona fai pa suma le lua. Efeso e ono suma le lua le lau fai tau atu. Vai mai, a wata atou te le tau matangata. A wali isini mo fai pule. Ma ali o le pouri uli, o le neila lo langi. A toa maanganga leanga i mea oi le langi. So e whafoka. A wata atou te le tau matangata. A wali isini mo fai pule. Ma ali o le pouri uli o le neila lo langi. A toa maanganga leanga i mea o le langi. Amene. A vaila i tusi le Efeso. O i alo whapenga o ngā whakulanga mai e le malo o satani. Amene. A wale o whai mai paulo i a Efeso. A wā tātou te le tau matangata. E ke le kau makangaka. Tātou te le whasanga tau tangata. A wā me ia tātou te whasanga tau le taimine nei. Whai mai. A o ali isili ma fai pule ma ali o le pouri uli. O le neila lo langi a toa maanganga leanga i mea oile langi. Amen. A ki kilo la ia i le fai upule pe ona o fai tawina atu. O whapenga umale se king o le malo o le ki apolo. O le kina o le malo lea o sakangi. A umala sakangi o so akule ma ari isili. Umari sili so aku ma fai pule. A uma fai pule ngo so aku le ma ali o le pouri uri. Uma lo ali o le pouri uri so aku ma anganga leanga i le langi. Amene. Pai le ka ki ai tonu i le fiong pa ia letu. Mai omle nei la lo langi a to ma anganga leanga i mea oile langi. Amene. Aleluia. A tau la ale ali sili pe o fakulanga i kongo le malo. O le ti apolo. Wanganga i olo kui kuongi kai i olo taita ia se atunu. Amene. Pe kui kuo se kai po se palemia po se kovanga. Wai lava se kangaka maua lunga olo ku olo taita ia se atunu. O kamala ia o le sili la lea. E sa fai kuar ngaka le. Amene. A saula pulenga ngaka le kongo se kongu po se malo. E ke whaalongo aku le pulenga lai sau ele whikawi male upu ale atu.
Wa mai le pulenga ke whaalongo ako ele whikaui ma le awhionga le tu. Nga e loa le, o le li siri le ngufo i kuar ngakale. Amen. Le li siri le le ngaki unga ia mai mea. Amen. O mea le kusa ma fini halo le tu. Onga ole le siri le por ngakale wa tu le wa ave ye le fa ya le tu. O lo ya ke ia le authority. Lo ya te ia le pule ile akumu. O le ala le me sau mai ka ngaka le mawalunga po se palemia po le kovanga ia po se pele se kenge fo e falo longo uma ia le atu. Aleluia. A saula le pe sau se fa kongunga mai lunga le kai kai. Ai te fa longo ke kango relate nga le upo le kua le fikau. Nga e loa le. O le nganga le mufu kua kai kai. Amen. Me foi na ia wa ia na tatou te talo a mo tātou te ita. Aleluia. Talo mo tātou te ita. Awane i whaatanga ina ni mea i te tono le tātou atu nuu e le kusa ma le fionga le. Aleluia. A mea wa te tala nei atu nuu. E mafua mai fia. E le mafua kui lalo e sau mai lunga. Puleka. Lewa tātou, lewa e kako ia i kongo ngeia kungu waka ko ia waka kalafa po i ponga kamar kenge rusili. O se mea mai le tu o le mea nga. Le ai. Ele o le mea nga mai le kua ele o fine ngalo nga o le kua. Aleluia. A le ale nganga le ngofo i kua le kai kai le. Le a sili le. Amen. Aleluia. Amen. Le si vaenga foi mai a o fai pule. O fai pule foi mai o vaenga au malolosi ia. E iai le poto. Ma le pule. Ia markai kai. E power. Amen. O la koula i e fai u. Amen. Wa bale mo te kinga le malo sa kangi pe o pulenga alongu. E ia li sili o fai pule. Amen. Ia e fale kua makausi o sawao. Ia le malo si o la vai whanga. Ale seke fo le malo sa kangi whapenga. E ku whapenga sa kangi le whainga longa malo. Amen. Ponga e kanga kai malo losi. E kanga kai malo losi ya. E foi kanga kai feo lolo la ko malos. E foi kanga kai feo lolo la kikilo la ko malos. Ia makanga kai whakakau wa whapenga e fuafua e ki a pololonga malo le. Amen. O fai pule la. O la koula ia la to te whaia tonu. O la tō ia la to te whaia ni whaatonunga. Ina ia mako ai wha malo si ai le ia le ina ia wha malo si ai ia ni manatu i te tonu o le malo leo saka. Ina ia mau ai le power. Aleluia. E mako ai unga i e ma ia wha atino ina le la komisionga lai. Lai ka mau e whai. O le almisionga saka ngi le whai. Fasioki ma wha umutia. Ele o saula sa kangi se mai o se mele le. Ai saula ki apolo kau ai mai me fa e fa ki ngai oi. Ele ngaka nga au mai ki apolo me fa ko ilalo ina ai tanto. Ai au mai ki apolo me la ia pe o kalangoa ko ia ki oi kai au ni. Amen. O nga ia kongi me kamale ia ki oi. Aleluia. Amen. E o mai la nga nei at oi. Ai la so makala mo so ka ko whaukauka mo so kako wa ailele. E sawale angangale as furu ko kongu e. E sawale angangale sawa ia kia. Ele se whakurou. Aisea, ang foi lai loa le ki apolo, ele ia se meo ia. A sawa anganga ia ki oe, lai mo sali oe. Mo whakumuinga oe le upo le atua. Ba maulo loto molo taritonunga i le atua. Ma le whaolatanga mo e loa whaonga le pule le ngā wako Yesu ia ki oe. Ele sao ia oe. Amene. E ke kula i lunga mai whakongu inga. E ke kui lunga wai a ki oe le authority wai a ki oe le pule mai le tua mai a Yesu. E ke whakongu inga i le nganga lea. E ke whakongu inga i le mai lea. E ke whakongu inga i mea ia wai a koe leo ngi mea kalawhia ngai. Mangi mea ke wai a koe e seare ngai oi mai a mea ia ko kongo lo ai. Amen. O le si waenga foi mai a lii o le pouri uri. O anganga lo ngā lulua i tua tai o lo i le pouri uri. A whaila kula me sa kai ele karikongu i lea.
A faila kula me se pale mia nga kele kali ko winga le ku le ka ke o mai. Ai lola ia le eselale. Eselale nganga le ku ka. Amen. Esele nganga le ngalu e ku o ka ile winga la o ka ile. Wanga o me pong sa me ale amai ai e nga kele o fakanga inga fo ile nganga o le tua. E nga lue ko kongu ya ke. Amen. Se fata ita inga. Ya, pe ol peles kengele o peles kengele o sa tamu seile nga maliwak. Se fakai ka inga le leinga nga amay nga kamaloy ko kongulong ako. Pasioki ka ngaka, fa umakia olo ka ngaka, e ole nga fa ngau fa umakia la ko wola. Alve sili, se mea mai le ku le mea. No. Ole nganga le ale ngofo ku or kumalo ale. Hallelujah. Le nganga lo ngalu e ku or tai tai olo pouri uli. Amen. Le nganga le lo ngalu e ku afa pela e tu lai mai se tai tai na telefa tanga ina le tu. Ele ai ala se me le au mai nga ka i ko mo semana. Hallelujah. Ai ala ona man wiel ma lo ngai ke ya. Oi. Oi ke shan. Oi tanga tau fa la ina. Oi tanga tau e lo Yesu. Ngai ke kakalo inga ia manguia ko ngai ki ngofo ai. Ngai ke kakalo ile ku ai nga lu aku no mako ka. Ngai ia awangi fakangale mele sa ko ngui asia. Lo ngai te fa lo atu ma e mai tau. Ele tala fe ngai male upu male fionga le tu. Hallelujah. Le si va nga foi mai o nganga leanga. O nganga leanga. Ah. Bai. Ole neila a to nganga leanga I mea oile langi. Pela le ngo foi nganga leanga I. Ole va le langi male la lora. Amen. Nai pe fe wa solo le vangi mongimo. Amen. Hallelujah. Ole ala le tatonga luenga ka ngo fai e nganga. Ole asa tato ngai oinga. Ole asa tato nga luenga ka ngo fakingo. Amen. Po mayo. Ole lo fisili fa pe. Ala ngai me o ke mongi. Wa ia me. Hallelujah. Po ai me o ke mongi po ai me o nganga leanga. Kelen ka ko fa longo mo tato. Bo ka ko foi le baba ai e la ko. Ila ko ngai oinga e fai pa o inga ulu kingo inga le ka ngaka le ke mo. Oi. E mo ko ka filia ke mo ngiro. Amen. Ala silita ya nei o anga me o temo. Oi mai o temoni o nganga le ingo la ko kingo. Spirit. Bo nganga. Kelo wa ya ko la mo se ke mo. Peke ba ko o sau se nganga le anga ya ki. Bo nganga. Ele ngi kingo o nganga. Awa nganga lai o le makwa malosia. Amen. Au fa la ka saule nganga le ya ki o ya ke le sau. E paka o ka male e sa fa. Hallelujah. Amen. O le siwa nga fa mai o te moni e ye winga fa le tangata. E ye winga fa ka ka ke mo. Menga lenga fia sa ke mo nge e ulur ka ngaka mai e fia act mai e mele mga o. E mga fa kingo mai e mele nga ke mga o mi ngang lenga ke le mga o inga ia. Hallelujah. Le siwa nga fa mai o te moni o lo sa ili se tangata fa tino mai e ona winga. Hallelujah. E vai le a o so le nga lenga e kongo. Wa esyar sekali ka mga yao. Hallelujah. Esya wingor ka mga fai mai oi pao nga ele makala. Pao nga ele fau koka. Pao na ele mate tuina me umai. Amen. Isa wale nga le punga sa o kongo oi. Hallelujah. O nga lai mo mia o lai manga o le nganga le po le ke mongi le isa ka ngaka fa kingo mai ele mga o nga le nganga le. Hallelujah. Amen. Pe o mai nga na o tatal no te o le tai au ni o la ala ka ko me ka ka o fai ne ia. Hallelujah. O la forma malo solo ke shango ngai.
A te whati a te oi. Oi. A o ai ngā osor kamale ia ki oi. Ole se ake si ango whio e ai. Aleluia. E ke avau le lei o le akua. E ngā ngā kua wa e mo mai makaro wa kali i wa kau uma. Ngā ngā. O so le fōre a ave iai. Ave le fōre whakaulai kule. A mea ngai le fia iai le tua. A le ala le ngā luenga e te taua tātou. Ka kaunga whai a ngā nei. O le asa kako fō. O le asa kako vai e kaunga paka i ka maia. Amene. Aleluia. Poi mai o whamatalanga o mea nei o te mo. E iei o lako loko. Wio. Amene. Aleluia. Nule, e whai le loko ke mu. Amen. E whai le loko ke mu e pe fo i o loko. Aleluia. Amene. I le mātai o suma le lua whai po wha suma le wha. O le wha suma le rima. Mai, ona wha pēa ne ai lea o ia. O te toe fo i atu i lau whale na o sawai. O na alu lea o ia wan au maia nisi a nganga leanga e toa fitu. E sili lo lātou leanga i lona. Mene. Toi whalongo. Ma te suma lu wha suma le wha. Mai, ona wha pēa ne ai lea o ia. O te fo i atu i lau whale na o sawai. O na alu lea o ia wan au maia nisi a nganga leanga e toa fitu. E sili lo lātou leanga i lona. Oe whamalo lo inga oe wakuri e sea oe wakuri e sea lea nganga sai tu tonu i ate oe. Ngalu leo lea nganga lea, e le fi le mu. Le fai le loko, e ki ngā le loko le o lea nganga lea. E le malo ro. O mai e alu leo na whi alu alu wa i lea i le whangua lau na tas. E whi alu alu wa i ngā le nganga lea ngā kuri e se mare tangata le sa whamalo lo. E mā fau. O lai ki ngā le loko le kanganga leanga lea. E le umalonga whinga we koe saua. Koe saua koe attack le kangaka leanga. Ngā ngofo ai. Ngai whakusa e, ngai whapele upu ngā whai mai. O te toi fo i atu i lo whale. Lea le wingo le whale. O le tangata. O le whale lea. O oi ma. Le whale lea sa ngofo ai le nganga leanga lea. Le wa tuli ese ma le tangata lea. O ngā alu no le wa ka amino milo le whangua la utas. E alo e ka milo ma alo e koe fua le sike me sawa e koe attack mai oi. Aleu fa me fa e fa suma lima le matai o lava le la. O na alu le o ia wana au mai nisi nganga leanga e toa fitu. E sili i lo la tou leanga i lona. A ola nge koe sau leanga leanga lea. E le koe sau nga o ia. E o mai malesi ko fiku mai o ko aval. O mai lola ia le makua marusi au pau aku la le marusi. Amene. Wa fa aku pula ia le marusi o ko avalu le. E koe o mai i le fale lea po le kangaka lea sa fa malolo. Amen. Mai le loko ke mo. E le fia ko i lalo fo ke mo i la ko. Aleluia. E le fia ko i lalo. E fai le loko. E le fia koe lalo. A kuri a koe wese maraka haka. Ai alu fawhi koe fai me fo le sime koe sau fwe koe attack le kanga. I peo le siwa enga leo te talo noa te ati o le tae au le nei. Ai a o mai lara koe avanu lea. Bo le o me ua makua i moa aku le pao alo o mai malako. Aleluia. A o mai lara koe avanu lea o mai lo fale. Pe o mai koe avanu lea koe o mai i le tangata le sa wha maloloi. A mai lara ko avanu le o lae makua leisia vangoa lo fale ko ofi mai ia le o le fa ku muingo ele upo le tu le wa ta o soina o ele fionga le tu o le wa kapenga inga o i ku uma o fe lava le pito e o so mai ia ngangangi o e lo le leia le me ka kau fai aleluia. Ai au mai la nganga ia ki o o mai lo fale pe o mai ko asi mai aki o le fa malo lo inga ai o mai o la va ngo ele ia se me oi ele ia se fa kulo wa kama ia ki na le o mai fo ia mai o mai sa wa mai lo ia ki nga vai le o siri aku la le anga muli ngai lo le mea ngai ai mo amen ai fa lo mai fo o ke sano le tai au le nei au no ala tala tatu ia o tai au nei e matala
Haleluia. Tātou matala I mea ia, le ngata wanga lua le ki a polo wa sau le ki a polo longa malos. Ai e mata I tuina ngā luenga a nganga nei o lo ngā lulue. Amen. Nge keu whapeo whafuakwa le lope ke au oso mai kongo lo ainga. Haleluia. Pes sesi o lau whangau, o sesi o lau ainga. Amen. A whapeo se mai whake mongi whape ngā aua ke popole. Aua ke popole. Amen. Whako ko ale leima ia e ko a pēra lo fina ngalo. Ui lo whatu tua ma ia o ingai kia, o ingai apalai e lore pule ngā wako Yesu ia oe. Amene, aleluia. O ingai ki kua e loe lunga le pule wa wako Yesu ia ki oe, ile suafo Yesu ke whaiaku ia ki oe le nganga le angale alusi. Alusi alea. Amene. A ia whairo whako kua. Whairo talitonunga, whairo talitonu, ile atua. Ua pala airo leo ke whai ke mo. Aleluia. E whalonga mai ke munge le kau ki ke aku ora huku kau kuringa ke mo. Amen. Aleluia. Ke mongi fo ie whailonga loko ele mga ora ke mongi e ko ilalo. Ngor misionga nga kangaka ngei po nganga ia misionga nga sa kangi malanga vaenga lea. Polonga malo lea. Ele sau e whaola inga kaka e sau whaumkia kaka. Inga ia, la foi nga lua me sa kangi e ilanga ia misionga ia mongi kangaka e ave ronga ia foi pangeka. Aleluia. Ele ku mama inga foi la le sau ki a polor kaimingi. A fa pea sau ki a polor kaimingi o ngai ki fa kamala ma ele fa longo le upo le tua ma ele fia ma ele fa longo I mea o fa kalai ma ele li ia tu. Ave hao sa kangi longo malo. Aleluia. Ngor misionga nga sa kangi ole sau e fai kaimingi. Aleluia. E sau fa siokin fa o makia kangaka. A saular ki Apolo I vaenga o so fa ye o e kele o saungi mai le kape. O ila lisikanga kai ave malo ki Apolo pe a fai kele o maka. Ai o le pule le ngau avako Yesu ya oe. Le authority ngau a mai Yesu ya kako ki kuku o lupa. Amen e vai ko mea o fa penga o ele o kala fea ngai mara fionga le tu o kupu mai lau fa ngau po ko ngolo ai nga fa ko swa ko Yesu. Aleluia. Amen. Amen. Aleluia. Lau inga afa pe kuli le nganga mai di tangata. O nga e loa lea. Pe o nga mori mau le fiong pa ia lea kua. E alu le nganga fea loa lua I fongola ngukasi. O nga o mai le marko a fiku mai o ko avan. O mai lo mako I attack malo siala o. Ai o mai la le la kosa fa ingo la e makua fa kumuingo I le upo le tua. Oh, haleluia. Ma e loa fa o nga le pule le wa wako Yesu ia o. Amen. Ile kai la sao mai yake. E koi fo ingongongu akua. Aleluia. Asia, ko foi la wa e fa ko ko inga suwa fale. Le wa yake oile pule le ke fa kongu inga ia ngange. Amen. Ya ka ko matala. Ia tatu tape na penga ke mi uma. Awangi fa sama ngolo ma fa kai mingi. Aleluia. Ele fo ia sa kangi kanga ke kirsiano. Ile ku mama inga sa kangi oir kirsiano. Amen. Kako ka kirsiano ka piko siringa maka ika ele fili marki Apolo kai mingi. Amen. Ai le ia ka ko tape na pena I temi uma. Mo lele ya kapenga kai mi uma lele ia ka saungia. Aleluia. Wa me tutupu mai. La fore sa ki Apolo kongolo wai. Ia e loa le lei, e ala so sonia le nganga pa io le tua ia te tatou. Mea le woso mai ki Apolo mare me wasau ai fili ko kungu ka ko tata. Ai kui lunga, so ye ke moe kui lunga. Amene, kui lunga fa malosi. Amen, haleluia. Fa malosi. Losi vaenga foi mai. E ye falo ngonga o ke bongi, emotion. Haleluia. E fala ngonga te mo. Le ako po lua foi po suma le ifa foi mai. Wa e tali tonu e to tasi le tu.
ua lelei lava lea e tali tonu foʻi te moni ma latou a te mo. Aleluia. Ua whalongolongo lai. Aleluia. E ila ngono te mo. Pai mai. Ua e tali tonu e toa tasi le atu. Ua lelei lea. E tali tonu foʻi te moni ma latou vai. E iloa ke mongi le akua. Amene. E iloa lelei e ke mongi le akua. E kari kongu foʻi ke mongi e iei le atua. Aleluia, amene. Ua lelei lava lea, e tali tonu foʻi te moni, mai a whaalongolongo la ke mongi suafa le. So e ke mongi. Aleluia. A whaalongo te moni ma nganga leanga le suafa le o Yesu. E para ai ma ke mongi. Ai sea, ua whailea ke iloa le suafa le. Le suafa le sili suafa. Al fasili ta yaone ala le me sanga o mai fola ya kako. Amene. E ala ngo mai aki oi ma o lo ro fa o ngale pule ngo wa ku ya oi. Aleluia. Asa wala le ki Apollo mangianga me fa penga ngo fa se e oi. O fa se e kako. E wanga e se ki ai. Mai le lo ya fa o ngale pule nga va ku Yesu ya oi fa ma. Aleluia. E ibo se no ki ke mungi. Wame wala to tali tonu foʻi e iai lea, lea tua. A le tusi il tuse Iakob. Wa e tali tonu e toa tasi lea tua. Ua le lei lava lea, e tali tonu foʻi te moni ma latou te mungi. E keke ke mungi pe whaalongo le suafa ngai a oe. Ai alanga le keke se ke mungi a oe. Soro pala ai e whaonga le suafa nga ua iaki oe. Amene. O lo fefe ke kau kala le suafanga wa vaku ya o. Le valanga vaku le suafa ya o. Wa le vaku inga kwa Yesu le pule ya o ma. Ya le ake o kewa ila ukanga ile ufonga. Amene. Lara kemi apalai le pule nga yake o. Asa wale ki Apollo foi mai nga fengi ma nga fainga ilu mo kako. Ale ake wale le pule le ya o. Amene. Se ku mai fofo le pule nga la. Aleluia. Amene. Le pule le ngau avaku yaki. Oi. Le pule le watuina mai ke ka ko fa ko ngela ka mai. Amen. Le sivaenga foi mai e yei ma fo knowledge. E ma fo ke mongi. E ma fo. E mo ia wanganga me ai kan kongu mai me ia fala wa ke ki o ya le fio ngaletu. E la ko ma fo. Ngole nganga le wo molu ko ngor ka po wo ngofo ko ngor ka le active mai me. Amene. Ile mare ko mo mo fa po lusu marto. Olo yele fa u fa pe. Sa ye fo ile la tosu nako le tangata wo ye ile nganga le anga. O alanga mai fo. Awe Yesu wele Nasareta. Sa e launa ya te mato. Ua maliu mai ea ia whano ai I mātou. Ua o iloa oe o le paia o le atua. Lava i e mawhau kemo. Pai e mawhau kemo. Aleluia. Pai leilo er ke mongi le paia o le atua. Pai leilo er ke mongi o le paia o le atua. E paia le atua. Amene. Alfa i upu e amare komo mo fai pa lusu ma le tolu ma lusu ma le wha. Fai mai. Sa iei fo'i le la tosu nako le tangata wa iei le ngangaleanga. Wa alanga mai fo'i o ia. A we Yesu we le Nasareta. Sa ea launa ia te I mātou. Ua maliu mai ea ia whano ai I mātou. Ua owi loa oe. Alongo la kala le ngangaleanga lea. Mai, ua owi loa oe. Wai oe. O le paia o le atu. Amen. Vai iei lor ke mongi. Ka ule paia o le atu. Au le sikanga kala I soifua mola, e le iloaka ure pa I o letu. Aleluia. E fai mawhau mei. Mawhau mei, o mawhau o ke mongi po anga ngaleanga ia, e lau ke mawhau inga I se me pingi e. Aleluia. Lako ke mawhau I se me attack ai oi. Amene. Lako ke mawhau I plan, se mangi vaenga whapenga, inga I wha umakia I lo soifua. Aleluia. Amene.
Aleluia. E fai mafau ke mo. Knowledge. E fai ora ko mafau. Long fa fai mai. E iloa e te moni i la ko. E lako e iloa e ke mongi la ko. E malama ke mongi o la ko. Fai kua inga kangaka la iai. Aleluia. Ile mareko e 5. Fai po iwa. Lo fa pele fai tauna ia. Fai mai. Po ai lo ingoa. Ua tali mai o ia. O le ke ono lo ingoa. A wae to tele i mato. E mai la ia. Sili lenga sili Yesu ka malo le sa laku Yesu ola e sai mai ua mea fili ua mea ngofo i kunga mau. Amen. Aleluia. Ngale mokunga o tatara. Ni ngala ko Yesu e ka moe mai le nganga lea, ka moe mai ka ngaka lea. E sili ko Yesu po ai ronga ingoa. Ai ka o mai le ke ono o wa ko kele mako. Wa ngai ka le o fa ka ngai ngai nganga lea. O le malo sianga foi la le o ka le ngofo i. Anga kele nganga lai ko kongo ka ngaka lea. Amen. E fai kau ele fionga pa ia le tol tusi le Mareko. E o e fili nga alo kai ke kamale moku kuma. Ba foisia. Ele ko akasi ka ngakale, ele ko akasi le ngangale ngofo kongo ka le. Kele o nganga ye ngofo kongo. O le malu o le mafu anga foi nga o le malo sir ka le. O le mafu anga foi nga o le makua ai power ka le. Ele si la kalaka ye. Aleluia. Ele se fia so ia. Ngolo makwa malosi a nganga ia wa sa fai ko kongo por ka le ale. Wale mafai ngala kalaka ko Jesus. Ale wa sau Yesu o i o le fa malo longa. Wa sau Yesu o i o le fa sa o konga. Ai mo o ia ka ka. Mo e ko visile Yesu o ai lo ingoa. Tali ka ka le foi mai o le ke ono lo ingoa awaia wa kele mako mai lo ka kingo ai rea ngaleanga lako mai lo ai lako amen aleluia o mela ile o le fai upo ile si ile Mareko e 5 fai upo fitu o le suma le 5 po mai e ma fai ona tautala ma fai ka kala ke mo Yung fa kaya ki oe e ala nga mafai nga kaukala bea ingi o nga ua fia le tangata ile nganga le ngai ke mai fa malolonga o fa malolo e apostolo po gaka e fai le fa sa konga ma le deliverance ke vai e fa malolo aku ai kope mermo por ke mun aleluia e kaukala aku gaka le fa malolonga ala fa kaukala mer ke mun Aleluia. Amen. Amen. Eu levo malolo aku ma fisili aku ala foi kali merke mo. Le nganga le ngo foi ko ngor tanga tale. Amen. Aleluia. Ai lo le sole e ka kala me ngi o nganga le. E ka kala. Amen. Foi mai o mo foi o ia ma langa ma le o tele. Sa e launa ya te ma to ne Yesu le alo le tua. Sili ese o te fai atu o le suafa o le atua ia e le whaatinga ina mai ia te au waile taka lea sai kia i mai lea le nganga leanga ia sango le ngofo ko nganga lea amen me inga o va ai a Yesu mai o mo ele o ia mai wo mo e foi o ia ma alanga ma le tele mai fa pe aku sa e alauna ya te mato Yesu le alo le tua si Yesu vai wa ke le alfa ya ke mongi a Yesu amen wala ilo ke mongi ka ko ila lo ila ko la ilo ke mongi ka fa uma ki inga ila ko e pe foi le tato tu sina tato foi ta wina ma tato mata o putal wai o lewa ku inga ko Yesu le pule ya ki oi e ko ilalo foi la nganga ya ki oi pe fai lo fa nga le pule nga wa ki ya oi pe tato ilo na fa nga na apalai le fa malo longa ma fa sa lo tonga le wa mai ele kua pe o fo ina Yesu ya ka ko ako ke foi eringa benga le aleluia
Eri ke me ko kolo mai eri ke mongi a ki oe. Eri ke me ifo mai eri ke mongi a ki oe. Haleluia. Ngolea. Ole suwafare ngau avaku ia. Le pule le wa mai e Yesu ya tātou. Kako ki kula e whaia ngā ruenga lea. Asa loko. Ka kala ngongo kanga o tangata. Pasa loto mai le tangata o sei tia. I whainga le li o le rangi mawha polonga ina. Amene. Ame ese mai mea lo o lai. Amen. E ka mawhai aungi ka kalase a wangoe le li o le larangi. A tātou iloa se whai koko ai ongo a whainga ai ka koumo tātou ainga. O ka lai e. Ongo sika mai a wangoa re ngai e ke whakangainga. Mauru whale mai ai ama mea lele lei ko kongo kako ainga ma sau ai ama le. Ma mea whapenga o ngā o mai ai ma le whaososonga. O mai ai ma koe ngā nganga ngai ko kongo kako ainga ma ka whilisau ngō aile ki a polo ki tonu o tātou ainga. Ngol kako ko kala ingo le bangoe le ka kala inga. Amene. Aba ko le bangoe ya fa inga ka pungi. Pa ku ima se luka mo kwa luka. Haleluya. Amene. Tangata la le pe o fa makala ina tu ya o ta ya le. Tangata le sa no foi lunga tu mau. I katara. Me woru kingo inga ke mongi. O le ke ono. Afa mai, inga wa langar ka kakale ma pala au ya Yesu. Wanga nga umaya nga, me nga faasingo Yesu di papua alesa ya ka fai. E fia nga e fia fai taula ile fia ngo ia le tu. Fa mai. Ma kukule Yesu ile rafua, kusama le lua afi. Kau kai dia nga ni ufo ko kamai. Allah. E ki oma losi ma pao ar ka makani. Lo falongo mai nga yang ngofo ko ngakani. E linka mai nga ya sang ngofo ko ngakani. Haleluya. Lu afi. E go folo mai mafofau. O tato mafofau e aka ko fakanga inga ya se abangoa e ufale mai se me fa pe ko ngo tato tangata. E makua ke le ro ka ko wafai. Aleluia. E ke le lo tatou afaina. A tatou le makaala la mo tatou mo kako wawaaya nga i whaolatanga ma le whaasalotonga na saunia Yesu mo kako. E o yang kako whioke i whainga ke mo. E au whioke i angis. Aleluia. Whioke i angis esea. Upua alo ka kiele fiong pa ia le tua foi mai e fangore mu upe ale isia se mana malama. Aleluia. E fanno foi le tangata pe ale se mana malama. Aka ko mala malama la ile il fa o tanga e masio le fa malo longa ma fa sa lo tonga le na fa Yesu e ale lo no mali. Le wa mai a oi. O pasi mai aka ko. Amen. E ke kua ila lo fato tua molo tele tonu. O oio le tangata wa wako ile pule lea e ke wha malolo inga ile mai ke mongi ke wha malolo inga ai se ua fia maua le so sami. Haleluia. O le tato ngaruenga whaina. Amen. O le tato ngaruenga whaina. O le pule le nau au mai a tatou. Ma le authority ngau au mai e Yesu ya kako. Kako kula i e wha malolo mai. Au ke whewhi. Tu ulo fatu tuanga molo taritonunga i le tua amene fa e lo lima i lunga le tangata ua mai fa e lo lima fa malolo le tangata ua ulu tino ina e nganga leanga fa sa loko le suafo Yesu. Haleluia. Sa loko le tangata. Amen. Vi ia leo le tua. Leo se pule la me ke mimika. Amen. Leo se pule foi me ke so nga fai e sembe. A ole pule wa mai ele e Yesu ya te oima. E whanga te tau mo e olo fia mo so songi mo lo ai. E ko ma ilo wa kali fa e elo lima kalo lo kali. Amen. Haleluya.
E waka ko praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, amen. Ya nga ba ko kike mari vai makualo wakali e ka mo ela ko ave fo fa ko lai. E amen. De siringi ai lo ke usiano, o fele Yesu ngai ke au au. O fele pule nga nga ba ko yaki. Ki a polo foi sa foi fa pe nga mai nga fa nga isken. Isa ka ko ko mai oi po verme o yelo. Isa ka su e mai oi po. Lavalo fa ko po. Lavalo kar ko munga ya Yesu. A saular ki a polo vai merki a polo mo kwa e pala ai mai fe. Ya. Fa ol so saunga ngar ki a polo e. Ila mse abangwa ko war ki a polo yaki. No mo fo ai ko Yesu le pule ya oi. Aleluia, amene. Ia ka ko tu ai ma ia ka ko fai nga luenga nga fai Yesu. Lea o pasi mai atato. Aleluia. Wala wingo mene yo temo. Wangi la ko wingo. Wangi winga fa ali o me kemo. Amen. Mo mo foi mai e sava vali. Sava vali ke mongi. Amene. E lo polo fe kawi mas ke mongi shopping center. Aleluia. Amene. E sama vali. Na ko sama vali la ko ke mai kau mea. Amene. Nua foi meia. E kau ka kala. E kau ka kala. Pe o fa ke ke me fa malo luai. Se mai wa uru fiengi. Ya nga leanga. Ke vai ko fa ya ko fa mar ka le fa malo longa. Ai ko punga mai foi ke mong. Punga mai leanga ngo fo ko mor ka. Siliak poing ai kali mai. Nal me ngalenga sau ya falongo ko ar kala ka le fa malolo. Na kali mai sit. Ale nga ngale mo foi ko. Tolu foi meia. E va ai. E bakka le ko ke mo. Amen. Aleluia. Ogi e fa pe ke fero wa ele makanga oi kama. E makua i mawa ai le kama ia i koe ngā mea ngai ei. Aleluia. Ngā ngā e sasia, ngā ngā e koe fōi ai kua malaulangi paka o e kama ia. Amen. Aleluia. Kama ia o lefa akarikali wa. Usa lefa ai mai li koe ngā o mea ngai ke la ai. Ele o se puala lefa ai a kama ia ia ka. Ke mongi ia. Aleluia. Mengai kelenga nga. Mengai kelenga nga me i mer ka ka sai kongo lo lang Christian. Nga me i mai ai kua ko fo i lo lang ile umbe farong kua. Ya wa woki. Haleluya. Abede. Ai sialo ko mafuang. Wale mga stand pai ka mayor kai me ke fo i mai kuma lo lang pakawe. Ngala ko mi me i mai kuma lo langi afu oi. Ele kuma mainga la yang nga ia oi. Haleluya. E makua i maka i kuinga oi ang ngangi. Kai mi umai ke fehan wa iai. Kai mi umai ke faale kong. Amen. Ole si vai nga foi mai esu. Esu ke mu. Esu. Ke ia ra ko esu. Vai esu ke mu ia mo ke sia. Aleluia. Esu. A foi anga esu e fia ilone me lea, mo fia ilone me lea. O fel me anga ia, o fel me fa sanga nga ile la ko fo inga. O fel me fa penga nga ile la ko fu nga mo oer ke sian. E fa mo e kama ia oer ke sian. Oer tanga to talia Yesu e foi mali mo fa olo ilo soifua. E kama ia e fa mo oer. Aleluia. Ele po pole ara fili ka ngaka lae le o ilo Yesu. Ele o ngo ye. Ko kama ia nga kama la ko. A ole ke luciano le e mautuma e fa ko inga swa fa le o Yesu. Wa ole feeling o merkasiler ki apolo. O Yesu. Anga foi ele malo ya Yesu le fa so. Amen. Ele malor ki apolo ya Yesu le kaminga fa so inga Yesu ele malo. Lala e sau fa ali ya la ki apolo inga le kami o mer kami. Lai mo
makua ai karki apo o so se sia la e ka le sua fo Yesu po fa ko ina le sua fo Yesu e makua ni livau wale ina amen e makua li livau ma fa ali le ki apo o ngai le mangu malo ya Yesu ai asau fo la ki apo ya o le ya ki o le sua fo Yesu fa o penga ina o le manna o le nganga pa ia ele sau fo ya ki o fo la kanga piko silianga ma baba ai ele ki apolo manga au le kaimia e ke feiola ngao nga e sepu ama e fale komba e ko skepu ko attack lo aleluia le si vai nga foi mai e so sui lima foi mai e malo lo ke mongi e fai sifi 24 hours aleluia pe au sifi e ke usu e lo ngā luema alu le sifi kai au alu le sifi o uli alu le sifi de fies e fai sifi fo e fai vai o le si vai nga fo mai o aku le si vai nga ya o mai o aku le si vai nga e fai fa penga ya awange i mbokusia le plan e fai amen ya awange i misi se kanga kai sau kongu aleluia ya o ai kuli ya me ia pa penga o au mai kanga kai kongu le malo sa kan awa kula nganga nge yo ngai ke fa sama ngoa ma e ka fao aleluia ma ele tafi ma wina le pule le ngava ko Yesu ya te o ya le ngo fianga au mai e ko kongu aleluia lona ono e mafau think ke monge mafau pa fa ko le fa la o ke o i e ile mafau ke monge ngo sau Yesu ai alu fa ye o pa io le tu amen e mafau ke monge le me attack ai oi e mafau anga le anga le me suki ai oi e mafau ya e mafau ya ki apolo manga au ile me fato i lalo i nai oi ele mafau nge ye ola e mafau nge ye oki aleluia ngai foi le te no fuano to mafau tangata wa levon fa olaina ma tangata se te tonu o le fa tanga a inga wo koe foi le lalo lang mi o ka falonga ku ngwa wa maliu amene le vanga stand by mai vai ngai e mafau me fa ki ai lo soi fu bo aleluia o si vai nga foi mai e kar kom ke mong pilim kar kom ke mong le kar kom ingo sau Yesu foi mai Yesu e la ya launa ya te matu o le alo le tu kar kom per tu se ya kopo mai e tali tonu foi te moni mo lato te mu kar kom ke mong e kar kom ya la con aluenga la fai e kar kom ya la ko fofuanga la fai e kar kom ya la ko plans la fai au mai ai o ko ngora ko malo anga e lua va enga e kai mi ngai va enga le lei mar va enga le anga aleluia ka mo fai mai la Yesu palanga au kau le siku e avaku oi e kai mai o tono fa tanga ina e ola ai alki apolo ama nga va enga le e fai foi le la ko foi e fai foi le la ko foi plans e avaku oi le la ko malo aleluia o va enga la na le feto so ina ile lo langi taimi le nei le va enga le lei mar va enga le aleluia au ngaluenga ngale ti apolo lo ngalue mai inga e malama mo tato malama inga i awangi whakanga inga me e tono lo wai aleluia o le si va enga foi mai e manga kua me e ke mong e memorize ke mongi me amen aleluia e manga kua e ke mong o le ase me o leva le me o leva nga kupu lo wai e ko mai aka mai ko fa manga ku mai aki e le fa manga ku me ka mai se me le lei nga fa manga ku mai o me le nga lo ma fa aleluia a voice fala be lave o leva nga kupu ko ngolo wai nga po se me nga
na kupu ia ki oi. Le whamangalo ma e whangalo. Ka malai o mai koe whamangaku mai a oi mea. Mai e mga kua fo i mea le nga kupu ia ki oi le lila. Ka kawalanga e alue koe whaise, kau i ore ka malai anga i le maka ngālanga mele nga whai. O mea ngai mariki a pole la o mai a kako. E mga kua mea, ailengi mea le lei. O me oki e kangaka. O me whaleanga i tangata. O me wha o makia i le soifua ma le ola o le tangata. Aleluia. Ai afa mangako e le akua mea kako. O mea le lei. E mai e le akua le mafofau le lei aki oi. E mai e le akua le mafofau ma ngai e kako. Anga le o mangako i li singa le wha mangalonga. I le kangaka sa kupu e le wharabilave. O se mea ngā whainga i oi le si kangaka. Ala nga lua ngara ki Apollo le sau e whai mai. E sau e wha mangako mai mea le lei a kako. E ke kūna e la mai wha kongu inga le suafo Yesu mai a ki oi. Aleluia. Kako ke kūna i le pule ma le mana leo a mai e Yesu ia ki oi mau. E ke wha kongu inga i le mangako le anga le la saulo ma fau fau. E ke wha kongu e le suafo Yesu e mwese. Mako ese lea. Awe ke wha longa kua la o sau ale mangako lea e ke wha longa kua i le whikau. Ala wa eva ia. Na wa on ona ia mga kule wa mai ki apo. Ma ho oi foi ai ro ma fo pe ia mo il mele wa le pa lo. Aleluia. Pe ia mo il mele mai ro ma fo ko ia lu e ko kauile. Mela nga o ke lo wa finge le linda. Ele o se mga kule le. Ele o se mga ku mai le ku mga ku. Aleluia. O le ma fo mar ke mo. O le ma fo mar ki apo. Aleluia. Lona iwa foi mai e fai fuafuanga, e plans. Manganga ngi e fai ala ko fufuanga, e fai la ko plans. E fai ala ko fufuanga le me e fasi ai oi. E fai ala ko fufuanga le me kili ai oi. E fai ala ko fufuanga le me fa o maki ai oi. E fai ala ko fufuanga le me inga e fa buka ai oi. Aleluia. Ai le kako le lola fa nga le pule le wa mai Yesu ya ka. Aleluia. Le pule nga ke kaukala ye me ia. Le pule nga ka ko ke feku o nga luenga ia. Nga luenga ia ke mongi mga luenga ia lo nga lu le kaimbi ngai. Feku. Pa nga le pule ma le mana o fo ina e Yesu bukako. Aleluia. Bara vaenga muri. Mai e mala malama ke mong e mala malama le ya ke mongi me. Amene. Mala malama e mala malama le ke mongi ya oi. Aleluia. Afor ke me fa malo lo ele ba. Amen se mai ke mong. E fa ka kalasi ke mong e sa uma e la uma mai ke mongi me ngai ku ya ke. Aleluia. E manga ko. Amen e mala malama. E mala malama ya oi mala malama e kia oi mala malama. I ka hakale e takia nga ye te ke pole nga nga. Malama. Pe yo le e si vaenga na o tata no to le tai aule ne. Ine o tato nga lulu e mo tato fatino ina nga luenga fasa loto. Pe le au nga fo yo le ne ta upu male fa so atu le tai aule ne. Ina e ta o so ina e tato i fina ngano le tua. O tato ye le vai tau male vai temile nei o makua ma losia le o mai o meo ese me o mo mai la rangi nei wa ele lofa Singapore ferme mongi o ferme le mon ai ate o ele nganga o le pai o le tua ngake kai tai tolo ina oi meo e ai fa tonu fo la wina oi na fa sino atu le nganga pai o le tua oi o me on fai aleluia a le ngaluenga fa sa loto ma le ngaluenga fa ola le ana fai Yesu o le o pasi mai aki oi tulai, tato tulai fatino. Aleluia. Amene. O leo fo ina Yesu ya tato le ngaluenga le nei. Tato te oea au mai tangata i tono whao le tanga. Tala ina no tanga o tangata lo polonga. Papena na whasa loto tangata mai ngaluenga te moni ma ngaluenga le ti Apollo. Lo ta whirisau no le soifua ma le ola o tato tangata. Mea ngā lenga alu le si do makua avelanga kama el fofa kauna ikona. Ele o iai se malama anga ele fionga le tu. Aleluia.
Ale upo le fingo pa ia le tua. E fango le ngupe ale aisea. Ale aise whalinga. Aleluia. E fango le ngupe ale aise mana malamba. E fango foi la oe pe a fai. E le aiso mana mana maanga. Pa pe le aiso wha atua tuanga. I le maliu ke miso. Aleluia. Le mea na leina to sale fina ngalo le tua. Mea na leina ona le fia le tua ni tangata. Ai ave songa kalii le upo le tua nga whaia Israel. Awangi ave soko wa kalii se ile kupua leo koloka. Aleluia. Awane ia vea so wa kalii e whaui shafi. Awangi ia vea so wa finga se wha kaulai. Tane mele mana o ile tu. Nga ole ku e vaku ia ia. Si ile tu le ma. Ave ile ku lo fa ku ku nga. Tu ile tu lo fa mo mo. Ole ale mai o tono lo ainga. Ole ani nga luenga lo nga lue mai ele li ole lo langi nei. Se apala ile pule nga wa ia. Amene. Le pule nga wa vaku Yesu ia tu. Le upo Yesu nga fa yo so. O maile ye o watu ina maile pule ele watu ina maile pule lo tamai acha wo ku inga foi la le pule ya ki o ko o ke o ya fai nga. Aleluia. O le wa fio Yesu le na a wa fio Yesu le lang ya o fo ina maile nga pa ia ma mai le pule nga ya ki o ke mishan ma o ke mishan ta to te fai ele nga wenga fa malolo. Aleluia. Taulo alo fa to tua ile tu. O ingai mau sali ai ma mau e le ma fai no toi ma lue ina. Tali tonu ma fa to tua le swafale. E ma fai ai me uma. Amene. Wa me fai ngata, wa me tinga, wa lu itau, wa popo nga fta ya i ma tato. Wa fo inga ruenga lo nga lue mai anga leanga ma te monio lo fa penaona. Maka ika mai ati oele atali ima na fufingi o le akua. E le kai mai aki oe aisha. Lo yate oele pule. E ke wha kongu inga ia nganga nge. Amene. Lo yate oele authority wa waku yaki oe. Anane mea le inga le apalai. Ese le fefe ya oe. Aleluia. Ese le fefe. Ese le pala ai. Amene. Kau kala iei i le toa lo loto au mai ele tua ia te oe. E te wha tomu ina ia nganga nei o lo a whirisau ngoa le lalorangi ma le soifua o tātou tangata. Amene. O isi a mea ngā ai e fo i la aso a mak o paisamo. Aleluia. Whai mai ngā wa ai ko inga o sau. Amene. Mai ngā wa ai le lo makua o laingu fongo fuifia. Aleluia. Te whapea ko hele me whanga koe ola mai se kanga ka maliu. Amen. A ole nganga ngā leka amilo. Nga saule ole nganga ngā whaafolinga mai kanga kai o malili. Ele me whanga koe ola mai se kanga ka maliu. La awa moe le le kanga kai whakalikali kai mia fio mai e isu. Amen. Nga ole fuale ai ale whamei a kasu lua le ponga ko ole eli lufu woki ai. Sa ia vai ver. Amen. Ko nga fa ke bongi. Amen. Ya ke la ki nga nge fu ponga ai bi sa ai fo lunga le vai ver ia ai leo. Ai aka ia le nga le ka fi sa ngo ia i ka nga kai le o mala malang. Hallelujah. Amen. Le ile ko yola mai se ko inga pe ko yola mai se lo le nganga o sau e whaafolinga mai whapenga i ka kau whioki. Aleluia. Awa yake oe le pule ke whakongo i mea ia. Ala whainga sau whapenga ki a polo yake oe sau e se so e mai oe po wherme o kuwailo kare kongu. Aleluia. Se sau whaere ki a polo e so e me ka kopo whio i le tātou whātua tuaka. Amen. A saular ki a polo la e makua wa seki ya oe le upo le kua ma le mana wa waku ya oe ma le pawa ma le upu ma le suafu o Yesu oe se kami ma vao mai o le la karaka mai ia ki o se fefe la ai o mai ki oe ai la no ma fuanga ya ngala ia ki oe le fefe mai ki oe mele le oe lo pa. Aleluia.
ai asaula ki apolo ai mai leise me o leo ai kako fai ngo fianga o mai ia amene ai perisi na ba ai ngole tato mta o puta ya o ne ina ia fa pena ona tao soina ai tato fai foi malu i tau foi soi fuama lo tato wola au ona i letu au wala awina o i letu tono nga ruenga lo enga lue i fa pena ona e fatu tu ina suafa leo Yesu ave mata to suafa leo leo fo ina suafa leo ave foi a pequeno mai onge ma leo so a fio Yesu le langi au ina mai ana ngala kwa pequeno mai onge fa malo lo pili ngai lumo le malu amene aleluia wale ko ese pala ayo kama nge wa yala wale to loko ya fa uinga la ua yala le so sonia le nganga pa io le tua o yala ua le upo le poko le upo le fa lingo le upo le mara malamba mene e kau ka kala kwai ma fa ku la ye pipili ma fa pula ai ka waso aleluia ele toe de kangaka pe ono fatu et le suinga fou le na fa ye Yesu lunga le sa tau e fa malolo nga fou le nga fa ye Yesu lunga le sa kau ma ave ye Yesu me ngeyo ka ko maka ngamo ka ko ofu pat pala ai fo ina mai le ofu la le ofu pe kelu mai yo wale ko ofu wai le fa penga mala ya luisi fa ngu kale sami amen ai ofu amen ma ya aleluia penga fo yor kepsano le fa funga marita ya le nei ofu fa unga wa ba ko Yesu ya oi ofu fa malolonga mer fa sa tonga ofu ina le tu ya amen ofu ngai ofu ai ka ko o le pule foi ufo ina Yesu ya oe ma ula i waya oe le pule ma le mana le na e te wha tonu ina ai nganga le anga ma mea wā ngai me le taimile nei na i e wha tonu ina le suafa o Yesu lea si suafa paule le suafa e sili suafa uma le suafa e wha lolongo i ei mea uma o le suafa e ifo i ei mea uma o le suafa e tau tau ai e laulau faiva uma e toa tutuli fo i ei o tuli vai uma le suafa lea amene o mo mau le fiang pa ia le tua foi mai o mea o le langi ma mea o le langi ma mea o i lalo ifo le lalo langi le nei o ia ai ke mo ke ko kuli suafa aleluia yo ia nganga le anga la ko ki fa longo suafa aleluia o le ia te oi o ia te tato o mo e tali tonu mo fa tu tua i le suafa Yesu Keristo le o ia te oi o le o te tato o le fa nga luenga pe no polo ina i tato te faia ia manatu ai ole fa unga na tato por kalame le nei tai au ia ai le manatu ia to tu tau mai mo le vai aso fo ia mo le so onga le vai ngalo tolo le tato por kalame o le healing and deliverance ia por fa sa tonga mal fa malolonga ia e ala lava le maliu Keriso ole nei tai au ia si mai lo au ia fa pe fo e mai tai au le nei au ia fo ise meo tono lo ainga elea se si atu ele te ma to fo ise se fa malolonga o lo ile atua po lo ia Yesu le fa malolonga ana la mato te talo mai tu lo loto ile atua tali tonu le fa malolonga e ma fai o na fa malolo ina oe e Yesu haleluia la lo nga se la lo mai o ia si i malo lima malo fa tu malo tali tonu e ma fai ele atua o na fa malolo ina tama mato wala au ya te oe ta ya au nei tu na tu ya te oe lo mato li lava lo fa fonga nei por kalame nei tai ao le tua oi foi fata autolio no ngase le tino lo mato te mai oi foi le ie o ie ni ma ile le ie ma tu te fa tonu ina le suafo Yesu Keristo ina yo ese mai la to te ma ai foi le tua ie ni mai o fa pena ona o ta fili sa no ai le li o le lalangi le nei ma tu le pule wai foi ina mai ate ma to te fa tonu ina sa tani maunga wenga te moni manganga leanga ma tu te fa tonu ina o tonu suafo Yesu Keristo now ile temile nei ia o ese mai la tau o ese mo matou tangata o ese mo fa na wale tu o ese ile suafo manu malo Yesu Keristo pa tai ta mai lo fa malolonga ya te la tau pa tai lo fa sa lo tonga lo matou tu o le vi inga e fo ya te oilo matou te ma anga le leisi o matou tu anga le lei pa le mia le tu o lo matou tunu o kapineta ma se le fainga malo mo lo matou tunu le tu ia lo wanga le tu inato matou te ia te o le tu ia lo walo fo mo lo wanga le pule ma le ami tonu lo matou te mai pule ma le tonu ma sa o mai ate o le li
ina ia manu te leina ai si o mātou atunu ulo mātou tua, mātou te talo, ia whamanuia, i le au whaafonga le nei tai au, me se foi le tua, whamanuia le TV, ma le pulenga lo mātou te mai, na tia le whatau wa au mātou tangata e ale, ia te oilo mātou te mai, ia whapenau na whaonga ina foi le soifua mo mātou wola, mātou te au auna, ma ngā lulue mo le wala au e wala wina ai mātou te mai. Wia mai lau fio le nei aso matoe ngā le li e, au le vi inga fo ia te oe, wano lo suwafa Yesu. Amene, amene. Ia ole, fa inga nara tātou por karame leita e au le vaenga rono lua lea, pe o le tala noa to le tai au nei, ia e tala soifua i le iaso, pasau nei, ia la tātou tala noa to le vaenga mulimulo le tātou por karame, ia pe o le whātu langa ina o le pasau tonga, ma le whamalolonga, o le leita e au, ia, nuta leina le aso, soifua mai manuia Samoa, soifua.